Yog koj nyuaj siab ua peb yam no, koj yuav kaj siab. Yam ib yog ua Vajtswv tsaug rau yam uas koj muaj, txhais tau hais tias koj tsis txhob muab koj lub neej mus piv rau lwm tus lub hais tias ua li cas koj tsis muaj li luag lwm leej lwm tus, es nws ua rau koj nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Tiam sis hnub no koj yuav tsum tig los saib hais tias nyob rau hauv koj lub neej, nws tseem muaj dab tsi zoo uas koj yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Ua Vajtswv tsaug rau tej yam me me hauv koj lub neej, txawm yog yam ntawd nws tsis yog ib yam uas loj loj los xij peem. Ua tsaug qhov vim koj raug kev txom nyem muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, es hnub no koj thiaj li los paub los cuag tus Tswv Yexus. Ua Vajtswv tsaug uas koj tseem muaj txoj sia nyob. Ua Vajtswv tsaug uas koj tseem muaj tes muaj taw, muaj lub hlwb txoj kev xav. Ua Vajtswv tsaug uas koj tseem muaj ib lub vaj ib lub tsev nyob, txawm yog hais tias koj lub tsev ntawd nws tsis loj tsis zoo pes tsawg los xij, txawm yog ib lub tsev nqeeb xwb los xij. Ua Vajtswv tsaug uas koj tseem muaj mov noj. Ua Vajtswv tsaug uas koj tseem muaj nyiaj txiag siv, vim rau qhov muaj qee leej qee tus twb tsis muaj noj tsis muaj haus, twb tsis muaj nyiaj txiag siv, twb tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, tiam sis lawv twb tseem muaj kev kaj siab tau. Yog li ntawd, koj twb yog ib tug uas tseem muaj txhua tsav txhua yam txhij txhua, es zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug rau yam ntawd. Ua Vajtswv tsaug rau txhua yam me me uas koj muaj, tsis txhob mus saib yam uas koj tsis muaj, koj thiaj li yuav muaj kev kaj siab. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 15 hais li no hais tias, peb cia li ua Vajtswv tsaug rau qhov Vajtswv twb pub Vajtswv txoj koob hmoov uas muaj nqis kawg nkaus rau peb lawm. Amees. Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias, peb yuav tsum ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj koob hmoov uas Vajtswv twb pub rau peb lawm. Yam ob yog txaus siab rau koj lub neej, txhais tau hais tias koj tsis txhob mus ntshaw yam ub yam no, vim rau qhov hais tias koj pheej mus ntshaw yam ub yam no, thaum kawg yog tsis tau raws li koj lub siab xav, ces koj haj yam yuav nyuaj siab ntxiv. Tiam sis hnub no tig los txaus siab rau koj lub neej, txawm yog hais tias koj yuav muaj li cas, muaj ntau muaj tsawg los txaus siab rau yam koj muaj. Muaj li cas txaus siab li ntawd, mas mam khwv mas mam mus, ib hnub koj yeej yuav caum cuag koj txoj kev npau suav xwb. Tsis txhob rawm maj ua siab kub ua siab txias txias tso. Lo lus uas hais tias txaus siab rau koj lub neej tsis tau txhais tau hais tias kom koj tsis txhob ua ib yam dab tsi li lawm, tsis tas koj yuav mus khwv noj khwv haus, tsis tas koj yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj li lawm, tsis tau txhais li ntawd. Tiam sis yog tab tom txhais tau hais tias hnub no koj muaj li cas ces koj txaus siab li ntawd ua ntej tso. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Tej Lus Qhia tshooj 3 nqe 12 hais li no hais tias, yog li ntawd kuv pom hais tias yam uas peb tau, ces tsuas yog cia li txaus siab rau tej uas peb muaj thiab tej uas peb ua thaum peb tseem ua neej nyob no xwb. Amees. Vajtswv txoj lus ntawm no yog ib nqe uas vaj ntxwv Xalumoos nws yog tus sau thiab nws hais li ntawd. Vim rau qhov hais tias vaj ntxwv Xalumoos yog ib tug uas muaj txiag nplua nuj tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis hais tiam ntawd lossis tiam no huv tib si, txawm yog hais tias nws twb muaj txiag nplua nuj npaum li ntawd los nws tseem tsis muaj kev kaj siab, vim rau qhov hais tias nws tsis txaus siab rau nws lub neej, es nws mus lob ntau tsav ntau yam kev nyuaj siab los rau nws. Es yog li ntawd ua ntej thaum uas nws yuav tso lub ntiaj teb no tseg, es nws thiaj li los hais lo lus ntawm no hais tias, txawm yog yus yuav muaj 100 tsav yam los ua yus li, los yog hais tias yus tsis muaj kev kaj siab ces yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi. Twb yog vim li ntawd nws thiaj li sau nqe Vaj Lug Kub ntawm no hais tias, yam uas zoo tshaj plaws rau peb tib neeg ces cia li txaus siab rau tej uas peb muaj thaum uas peb tseem ua neej nyob los xwb, vim rau qhov Vajtswv twb yog tus pom zoo thiab yog tus pub tej ntawd rau peb sawv daws. Yog li ntawd hnub no tig los txaus siab rau koj lub neej, koj thiaj li yuav muaj kev kaj siab. Yam peb yog tsis txhob txhawj rau tag kis, los yog hais tias koj tsis txhob txhawj rau koj lub neej yav tom ntej hais tias yuav ua li cas thiaj li muaj nyiaj txiag siv, yuav muab dab tsi los noj los haus, thiab yuav muab dab tsi coj los hnav. Vim rau qhov koj tej kev txhawj yeej pab tsis tau kom koj muaj txoj sia nyob ntev ob peb xyoos ntxiv, tsuas yog haj yam ua rau kom koj muaj kev nyuaj siab ntau yam xwb. Yog li ntawd koj tsis txhob txhawj rau tag kis, vim rau qhov tag kis yeej muaj kev nyuaj siab txaus rau tag kis lawm. Kev nyuaj siab hnub twg yeej muaj txaus rau hnub ntawd. tsis tas yuav mus lob kev nyuaj siab los ntxiv. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 6 nqi 34 hais li no hais tias, yog li ntawd nej tsis txhob txhawj rau tag kis, rau qhov tag kis yeej muaj kev txhawj txaus rau tag kis lawm. Kev nyuaj siab hnub twg yeej muaj txaus rau hnub ntawd, tsis tas yuav mus nrhiav kev nyuaj siab los ntxiv. Amees. Vajtswv txoj lus ntawm no los yeej hais tib yam nkaus li ntawd hais tias kom peb tsis txhob nyuaj siab, tsis txhob txhawj rau tag kis, tiam sis kom koj tso siab cia siab rau Vajtswv, vim Vajtswv yeej paub lawm hais tias koj cheem tsum tej ntawd. Tiam sis ua ntej tshaj plaws txhua yam, koj yuav tsum xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws thiab ua raws li nws lub siab nyiam tso, Vajtswv mam li muab tej ntawd ntxiv rau koj. Yog li ntawd peb cov tub ntxhais hluas sawv daws los yog peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, yog hais tias koj yog ib tug uas tab tom muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, ua raws li peb yam ntawm no, koj yuav muaj kev kaj siab. Yog li ntawd koj xav li cas xwb? Yog hais tias nws pab tau koj thiab txhawb tau koj lub zog thiab no, comment lossis sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv paub thiab yom. Ua tsaug ntau, ntawm no kuv yog Kub Vaj txhawb siab rau cov hluas. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws, peb mam sib ntsib dua.